Kaham ni Bible mtang, July 8, 2023. Are ong mi chung si ou, tuimungma boi yo sa yagmo kau rao le abo tuimungma no rom tui ye tongnai rao ni khe ye sa yag ou. Keha pho mungha sathai kroi khe ni, akhe ha manang ni brouh no janja ni samung ni buzu Isor ni thing yo rimai yag nai khe ni. Tma hing khe, keha brouh no pho tuimungma no ruh ye tangmo bai le Isor bai tongmulthih ongnai brouh le hing yag ya. Tma hing khe, tuimungma ni deing yo se chini pap tongmo no siri ou. Akhe Isor chini tongmul no thih khemo le abo tuimungma ni phathar deing yo se lama ri yag ha. Mousi ni tuimungma bai duari rao abo ni kau no sasing ou. Isor tongmulthih khemo le Jisu Khristo no jesuh khathoinai rao no brao khathoimo ni deing yo se khepai ha. Tma hing khe, keha no pho juda khe yag ya. Phai di, uaingsouhma sainglai na. Kchusoyang Isor, khakchang ou, nini uaingsouh siyamo bai nini maya taoh ni jora wo chung thuh ye tong mi, jwnamo nung no baju yag ye tongnang si thou. Amen.